بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, mridungao, na mdjo uridunga baada pvanu. Ntsosa salamu dju hanyu. Kama kawaida, shikadorenga wakati mwindji wa ulatsa, karindji ya sure salamu. Ima ho leo, ngarudjo baki pvadzima pvanu, upvirilia mbapvi, omuhimu wa mndru ufanya siasa. Esha tsonga mndru afanye siasa. Ye faida mndru ayilinda oharumwa siasa. Yo nde mada handani. Baanda yapvo ngadjo ridjeribilie mwisoni ye actualité yahusu omwendeleo waheze voti. Ikao ye train sa ipatsa. Harumwa muda mshashi yapvo wanu wandjo undjia harumwa ze kampanyi. Bayi sha ngapvo walo rukuni, wadjihada yawo kahari, kazina kaurema. Wambao kwatsu handza. Zo ukiri, yo ukiri, hauka ye mongoni mwa ye demokrasi, mndru udjo amba kaya ntsuandza voti, sha izo kaziziya voti. Mndru udjo uka mdjini, hamba kaya, zindrongoo izo ntsudjibwa nizo, sha suka pvala mndru koshinya ziziye, sha hamba ezi mndru wawo. Izo ndizo mada mbili, mufid, ndjo zipvenu apvanu leo. Watukufu, tsizamba ndro kaya ye faida no muhimu wa ufanya siasa hindri. E mndru ngufanyo siasa za bari hindri, ngolindo udje uhundre hindri, yeze conséquences za siasa hindri. Ngamdjo andisa ze taabu za siasa. Nge ndje nonse ze faida mndru alinda oharumwa siasa. Watukufu, nge lazimu haina mndru mfanya siasa yaelewe ukaya ngudjo vuriziwawe, ngudjo dezilwa, ngudjo remwa, ngudjo yengwa. Hakaya ola ila siasa afanyao, lazima ngapvo mndru ulo kinyume ne siasa yahe. Lazima. Yatowe ishwani hahe kaya e siasa nifanyao inu, tasawari ngapvo wandru wairemao. Yo ukiri kwatsu, ani pvala kwatsu irema kangu yombi. Ngwairemao haka pvao ngwaona nukutwa zahao, zatsongeza walo harumwa parti za siasa pvao, wandzo wazeleze, ile maranya waelewe. Ila nde tsongeza wakoka migumbano ya siasa. Sha tsuka pvala ula roho mbi. Yo umkinishiha pvala zila ndrongoo zatsongeza uyenga wola. Zila ndizo wadjofanya kangwa harumwa pouvoir. Sha nge lazimu ueleze ka zila mbi. Eze ndjema nde zahangu. Yapvo lazima pvo uka migumbano ya siasa, ya fikra, ya akili. Sha tsi ya ujinga hama ndiyo nusu wafanya pvase. Kanga ufanya siasa nge lazimu ulinde ka tasawari ngodjo tandia. Ika utandia, ze hukuma ngadjo urengwa, ngodjo fungwa, ngodjo mviwa, ngodjo tambia, yo nde heli. Wetsi upeu wa kisiasa. Izo ndrongoo mndru kalizo hitswani. Haukaya, we ukana dhwamana, we uzirenda, we uhandza uhifadhwi, wewe ngo hifadhwi yentsi, ngwambo walongo wamenyao, lazima, we uhanga, we ngumenyo, nari mnenge rimhifadhwi, ili yatsimenye. Wetsi upeu wa siasa. Yo siasa, emongoni mwaze o udziro wa siasa. Ndo kaula uremwa yezi, yo hamba sirikali ngendo nayi. Yo hamba djau, yo hamba djau. Yo handza amenye. Pveho ula ulona yezi, yo handza avirilie ula utsona yezi yandzo amenye. Ili yahifadhwi watsike mtsadjadja. Sha pvo haina mdzima pvala, ngwamunge na haki. Yo kawaida, yo logique. Ibakishe maraya. Djaye ule vavo. Tosa za hukwezi. Apvo lazima maraya ndo wako hukumu après, yo ulo na haki ndo. Emndru ngufanyo siasa. Ani ye fasiri waka, mndru hakantsi afikiri, ngamwandzo nibuwe parti ya siasa. Haina mndru afikiri kaundza abuwe parti ya siasa. Omwahe yake opposant bahi wo mdjinga. Wo mdjinga. Wo mdjinga. Sha haina mndru yakaatsi, ulona uwezo afikiri ka, ngamna pange parti ya siasa. Ula mndru yaundjuliya idée zindji za maendeleo. Mndru mdzima, wandru waili, wararu, wane, watsanu, wendji. Wakaatsi, wandziha katiba la maendeleo, wadjitayarisha wadje waleleze, walone yezi, hau wakenilo wo waeleze maraiya, kayokiri, wo udjo uleleza wenyezi, wenyezi wahelewa, mtsanganyiha pvwadzima, mfanya munganyo ili mwendese ntsi. Wo udjuwa ka ale katiba linu ngamkonilo hamiche, haka mdjo shinda leleze wa Komori, ili niya nwaswili harumwa yezi. Ili nwaswili harumwa yezi. Eka zile ndrongoo izo kazitsi, ketsina maana mndru afanye siasa. Ketsina maana mndru afanye siasa, eka mndru katsina ze fikira zahahe, za uka, zinu maraiya ngwadjo onelewa. Haka kuna udjuwa udjifanya siasa haweshe. Kuna udja mbe mndru wa siasa, usodjibakisha ukuboni haweshe. Ngilazimu wende utsahe, hahandani, udjuwe wandru, arudi utsahe udjulwa. Sha eka ngwandzo ufanye siasa, ndawe basi. Ngwandzo ufanye siasa, kutsunga djena mndru. Ngwandzo ufanye siasa, ani, yapvo izo ngwatsabuho za siasa. Watukufu, yo ndo mshindzi wa mndru kubali ka apvana pvasa inu, ngilazimu nidjidjenge, nifanye parti ya siasa, hauka ze fikira zahangu, ngilazimu nzitine maraiya, wazelewe, nidjendese ntsi inu ndro. Hako walio ngwaendesao nayo ngofanyao, ngilazimu nihundre ze argument, ndjo heleze maraiya, ukaya, pvanu walone yezi leo, kwatsi pvanu, ha ufaida wa Komori mfano, sha ngo pvanu ili wamenye, yapvo nge mimi Idrisi, ngamina fikira tsainu, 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 eka riwaswili, ngaridjo fanyao, ngaridjo fanyao, ngaridjo fanyao, pvahe maraiya wa analyse, zila waonao, na zila nyinyi mwambiao, ili wadje, wa adhérer harumwa fikira yao. Ye mana nandise masuala yanu hindri. Ndo uka pvanu mimi tsindja shioni ya siasa. Tsindja harumwa pvala shiyo université yambwao CRC. Tsi, ani, ritraverse 10 ans ya exercice na leçon na hedi nata. Tsiono ye fasiri ya parti ya siasa. Tsiono ye résistance ya parti ya siasa. Tsiono ze objectifs za parti za siasa. Leo riwaswili. Mdjo mbariki mze wahangu wa kisiasa Hamadi Darusi. Ngudjo mbariki Humedi Msaidie, kaya, haka dhwamana he parti yahangu, tsena haka ufanya taratibu hata haina zidjiri uharumwa entsi, yeripara, yeridjuliza. Yapvo, riwono zindji. Harumwa le pvala shona kayelo, ndjaparo isha usiku udzima, wandru wapara bwana Mwadeye mbaye ndziya. Eka riparwa ni madhwamana, wo rambia ukaya, ze ndrongoo zadjiri zila tsi haki, ngilazimu ridjipange, eka riwaswili ngaridjo zirekebishaje. Tsiono pendant 3 ans, rikaundjia harumwa midji, harumwa hindru shambwao Université des Jeunes, ani, nde madhwamana hiyo parti, baina yahawo ne madhwamana wahe, maani, ne maraiya. Kwezi. Mwanama Radji Suleimana, tosa zaho kwezi. Donc, izo zinibuwa akili, zineleza, zinitsongeza, amwambioni, wakati Mwinyi Baraka nimenasa utowa hazini, swa nibaki hazini, swa nidunge raulu, tsamba, ili koli niliyo ya kisiasa. Ngelazimu nuhambe katsina udjo ubaki uvoti raulu, haka ye parti yahangu ngedjo ukana candidat, ngamna lindi ye directif ye parti yahangu. Leo ngarishiyao, hau ngaronao, wanu ambao ngwafanyao siasa. Kartwishi ya fikira mshindzi ya mwende sontsi. Ngarikurubiao maha mfukare ngaritsaho ya ndani mfano. Kartsuwa ishiya na fikira ya maendeleo. Ukaya pvanu rivumwa maha fulani, riwono taratibu fulani, ngizo mbi, ngizo mbi, sisi eka ridja ngaridjo zibadili namna fulani, Urongoa ukana udjo ukanizo, haka wandru wakana dhwamana, wao tsi wandru wa nyumeni, sha wanu wandru wakana dhwamana, Wakomori waona, itwengeza leo kwatsu unda taratibu za heleza Wakomori ka, eka riwaswili ngarofanyao, haka ngwarawe masuala, ye juzi pvo mwaka yamfanya. Kana wangofanyo siasa. Sha kusina hata mba fikira ya unike Wakomori, ya unike maranya waho, sha muhimu waho msadjadja. Yapvo ridure djenshioni. Mwana mama Amada Mbaye ntosa zaho kwesi. Donc, ye faida ya umdjitoleo harumwa siasa, ndoko, ye faida handani, wewe ngwandzo uwaswili harumwa dhwamana. Wewe ngwandzo unike maranya ya akili yaho. Wewe ngwandzo apporter ntsi yaho ndrongoo. Eka zana ngwezo kazitsi, na mrentsi siasa babo kamsabu hao. Eka ze fikira izo kamtsina zo, na mrentsi siasa babo ngamtsabu hao. Na izo ndizo kweli. Sasa wari ngazikozao, ngazihozao pvo rizambao, sho wananyasi, walo kinyume nezi leo, ngwatsabu hao, ngo wanazidjana wa siasa. Na mkubali, na msikubali, sha Wakomori ngo mazahidi ngwazona. Wananyasi ngwambao ngwandzao daula ya haki ngaruzisao. Ngwandzao demokrasi ngarwauzisao. Ye mndru wa siasa ye ndrongoo e demokrasi yahe kuu ya hwenda harumwa ezi ndayi voti kapvatsi za satse. Ye demokrasi ya handani, ya hwenda harumwa voti ya utsaha dhwamana, izo, ani, ya utsaha udhwamana voti. Eka leo inu mndru wa siasa, ngwambo ngwandzo demokrasi, ngwandzo djau, ngwandzo djau, katswandza voti, wo mndru utsabuho harumwa siasa. Iyo kaseti. Wo ngudjihadayo. Ngudjihadayo. Apvo nge tsandza nwaishelezeze, ahandani. E wananyasi, wa janibu za siasa mlo kinyume nezi leo. Era ngu juzi hadja, hata djana udja leo. Rangu 2016 mlo ma opposants, mwambao zere ngwangu zombi, mwambao kapvatsi usikiriu, mwambao djau, mwamba djau, yeo mwaha uwo pia mpanga hindrini, mdje mweleshe Wakomori, ha ubadili zila mwambao ngazendao nayi. Suala ngamuzisoni, nele djawabu ngamdjo kamna ulitowa kamtsina. Kwezi. Kamtsina. Kamtsina. Le djawabu, sha mi ngamuzisoni. Wakomori wahonana na faida hindri, harumwa emaha zaidi ya mfukare, mlo ma opposants, Wakomori waono faida hindrini ya uka, wandru wanu, kweli kawaredjei, waka harumwa ezinu waritsimbi mbi waritambisha, eka waredjei taswawari hama kweli, wabadili, ngardjo hondana na faida zinu djina. Hama msadjadja wa utsimba entsi inu hata rawatowa ha izara, hama waelewa ngwadjo badili. Ndrongoo ndazipvi, Wakomori wazirambuwa. Wakati hindri inu Wakomori waka harumwa tabu, wahundre fikira hema yahe opposant, uka, ye fikira ila kweli, opposition yamba, e sirikali kwadje fanya, no enge wandru waka wadunga fikira ila, udjo karivuku, ndayipvi kwezi. Kapvatsi. Yapvo, ngamwambiyoni kamtawa endziya, ani, no mnofu wa mndru panga, ani, wa mndru kaya dhwamana wa siasa. Wa mndru panga shama la siasa. Wa mndru djidifa eka mi mndru wa siasa. Haka ye maraiya, wao ngwapvimao hikima na akili. Ye maraiya, wao ngwaisheleao eza pvira neze, ani, eza trende nezilio na ufikiri, ani, ezidjoka hudja. Nezidjoka hudja wako uzamba, enadi. Nda wala wandzao wadje, na uka, pvanu sisi karidja, rifanya, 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 rifanya. Mbapvi yo kwatsuishi. Kwatsuishi. No ngwaona le djudi. Wakati nyinyi mwaka harumwa ezi, ezambi mwawaonesa. Kwatsuishi hata mpaka leo, pvala baada rimtsimbi nimbi, akamritsimbi mbi. Mamadou mdru tsi mbi. Sambi mdru tsi mbi. Bo Barua mdru tsi mbi, ye Komori ikoza wakati mwakana dhwamana. Rangu pvala hata leo karidjaishiya mwana ukaya, ngaritsaho samaha kwa Komori, ba rifanyao, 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 urika ufikiri riko fanyao, karidjawahi, sha ritwali namna fulani uko, ngariamini uka karidja, ngaridjo pvira ndziya fulani, ndziya fulani, ndziya fulani, ili riwaswili. Hata mpaka leo, kamtsina hata manongo, ya ushinda mwelezi wa Komori mweleweni. No wa Komori, harimwa emiyo yahawo, ngwatsongoeshelea hata mpaka na pvasa inu, zila tabu ndziro, mwawaonesa. Ngapvo wadiwaza. Yo sahau. Mwenyezi Mungu watia sahau. Sha ngapvo kora haka ridjadiwaza. Wendji wa Komori kwadjadiwaza. Ne mana leo mtso usubuti mwambia ukaya, ika ridja ridjo utra mwenje. Na bo mkamfanya maha 10 ya rele kira swiri, kamdja utra mwenje. E mana mtso subuti mwambia ika ridja ridjo utra pare, mfanya maha 10. E mana mtso subuti mwambia ka, pvala ripvweza ika ridja, ngaridjo utia madji, mfanya maha 10 mratsi entsi ka madji. Donc, nganyi, ani, ngamtsongona ukaya kamna damu zambe, yapvo, ani, ngamdjo kandza kinga mhada wa Komori, wa Komori kwana uhadaliha. Ye mana Rais Azali Assoumani. Ya roha mwezi 2006. Ya subuti karibu ne maraiya. Ndapvo kaye hakana bila hakahambia wandru. Kahenye, tsikapvo, tsifanyao, tsifanyao, tsifanyao. Mdja ngamwona wanu ngwafanyao, ngwafanyao. Sisi, rivumwa namna fulani sha, ngaromba Mwenyezi Mungu karidja, ngaridjo redjeza mwenje, ngaridjo utra ze ndziya, ngaridjo uziya ze grève yizo, ngaridjo fanya, ngaridjo fanya, ngaridjo fanya. Azali hakaundjia harumwa emidji wakati yaka opposition, hahwambe bilan yahe, nyinyi kamtsusubutu undjia, kamtsina bilan ya ulinika. Kapvatsi mahala Rais Azali yakazo mndru pendant les 10 ans. Raka opposant, raka ma opposant na tsuka apvo. Mi mshashi wa maha harumwa e parti. Sha mi mndru mndru hazi wahe parti, mimi. Eka le CRC, mi mndru mndru hazi harumwa iyo. Isharo, mi amina maha mishashi. Rahana wandru wendji lo. Sha eka nda maha yahe parti, mi mndru mndru hazi wahayo, ngampvuo e kasketi, ili mnione ndro. Umedi Msaidie ngawe shahidi. Mi mndru mndru hazi wahe parti. Malgré maha mishashi nilo nayo, sha mi mndru mndru hazi wahe parti. Hamadi Darusi, ngudjo one video inu, mi mndru mndru hazi wahe parti. Haukaya, o mpangi wayo, ze tabu zahayo, udziro na uona pia, ntso uona ndami nawo. Waritawa juzi, wakaudja redjei djana, izo pia, waniratsi yapvo, wende zawo, wadja ngami pvanu waredjei. Même, amtsuamba harumwa le djera nilio la Hambu. Amnye subuti name ukaya, eka ramba président Azali, ndikaza Idarusi, ye mndru mndru hazi yadunga harumwa e parti ndami. Ngamrudi nizambe, eka ramba Rais Azali, hunu Hambu. Ndikaza Idarusi, ye mndru mndru hazi yabaki, ani, yo wo udunga apvo ndami. Harumwa e parti tsi maha. Haka Bakali Abdallah, wata waroha, waka harumwa e parti. Raulu haroha, waka harumwa e parti. Na wasaya, na wasaya, sisi, rika sina wakati yapangiha, waroha ribaki. Wa wendji. Amdjo tsaha samaha, amdjo tsaha samaha. Eka ramba président Azali, ndikaza Idarusi, ridja Shaihani, afwan, ridja Shaihani. Samahani kwezi bwana waziri Shaihani. Ridja Shaihani. Ka Shaihani, mimi mwaza mhunu Hambu, namna kauritonda nondro. Sha eka la hunu Hambu, yapvo waili wao, mi nde wa raru. Haka lazimu warenge, wake udjumwa mi, wabude, watawa, wakautapala watsahe, zapihwa wale. Si wasaya ramba no, rikaze mafuzi. Amdjo mabani hadisi wana 2016. 2016, wandru raka wadzima hunu Hambu, kwadjaka uamini ka Azali ngudjo hundra hauka pour eux, sirikali keshindwa. Waka Magoboni, hata deuxième tour walamha, yo udja matsidja una heya djambe. Ewe hena heya djambe. Au deuxième tour, ndjama kwadja voti. Almuradi. Waka wahara hudjitoleya. Waka wahara hudjitoleya. Si wahandju mbera mbanda pvanu. Wari wono malaba. Ola mdjinga. Haka hazini hairanta sabu djau. Wamba hata. Yapvo mimi mi udjiwaza mongoni mwe masages. Malgré mahamisha shi hangu. Sha kande parti CRC. Owe nyongo yapvo. Eka ama bo ndrabo ngwadjo yamba ka bo mze ngwa bo ndrabo. Kwezi. Wandru wawo, walazimu kele wo, ni wastahika wawo, harumwa parti wanikaza, wawo mahana, bali wawo wata wajuzi. Kale wo wadja waredjeyi, mashallah, sha warita wajuzi. Harumwa hunu hangu rilio. Apvo nge mimi kama mbo nongoza e parti inu, ambo ndjuwao ngambo naenshi. Ambo ndjuwao ngambo naenshi. Amrudi nambe, wao waka wata usiku ula waredjele waenshi ka, pvanu kole mze, ini bibliothèque harumwa parti inu. Malgré mahamisha shi yahe, zo kolisiwa huwahe, sha ini bibliothèque, ngureshele ondo karaka ya tawa, redje. Yapvo nge, eka nde ze mbwana za siasa, risoma releziwa ni mlezi. Mwedi Msaidiye ngwesheleyo ka, siku ye madjini yahe yaheya. Nguparo rifanye maandamano, bahi raisi ya iso mpara. Ntsimenye mbapvi tsiyo. Namfanye conférence. Namwambe namfanye djao. Namweleze. Rizunguse Ngazidja inu. Ne Komori kamili. She mana Azali haka usubuti yezungusa. Hakana zo hamba. Emana mwafanya 10 ans au pouvoir. Rangu 2016 hata leo mtsosubuti mwazungusa mwamba marongo kamtsina zo hamba. Bo mwamba unga mzila umtsambe hata bo mno Facebook kamrambia zo mwafanya. Akayende rôle ya mndru wa siasa. Ndo hweleza izo yafanya kataka dhwamana. Nizo adjo udja afanye baanda ngwandzo ridja itsahe. Rangu siku ila hata leo kadjaishiya kamna uzamba kamtsina mwafanya. Yapvo nge, mndru udjipanga. Mndru wa siasa ye rôle nkuu yahahe, mndru ngudjipango yahundre dhwamana, suwa ngodjitsanganya na parti. Wo udjona kanga umwangu, mtsahe dhwamana, mwendese, zifikira zahanyu zo mbili, mzangaliye, zinu ngadjolingana, mfanye, mani, mfanye coalition, mtsahe ezi, suwa ngosengelo, eze fikira zahangu azilinganao no warumao, na nene watekeleze, suwa ngozibaliyo haweche, wende nizo hata utsahe ezi. Zene ngo izo kika mtsina mlio, apvo mtrawa. Apvo mtrawa kara aminu kaya, yentsi yahatru, yenshi, harumwa, pvaka makati harumwa inambwao, zone de turbulence. Omdji wa Sambi hata Ikililu, ila mbwa zone de turbulence yahe Komori. Hakaya, Wakomori wanasiha, wakati wa Sambi. Sambi waye hadja, baada haelewa kaya, hatsimi mbi zindji, hahidi voti hanka Ikililu. Izo ambo tsi ndami ambo ndaye, eka ambo nda bwana mturudia pvanu, sha Sambi hazambiya Wakomori hufaidhi famu, hamba Ikililu wole kapara voti, be tsi mba voti. Hambazo, haka hadjuwa ukaya eka ndo fanya ndrongo itso ndizo, hakarata. Hatrahi ye Komori, hatrahi wa Komori, haka obligé. Haka obligé, yebeze voti, yanke Sambi, yanke Ikililu, yanke Mwinyi Baraka. Haka obligé. Na yo ngamlapvo, wallahi al-azim, hata Mwinyi ngudjuo. Ka Mwinyi kadja hundra voti sha zibwa hankiwa. Wallahi, tallah, billah, Mwinyi Baraka nguzidjuo. Hauka Mwinyi baada hadjuwa ka Ikililu kadja hundra. Na ngandzo yankiwa, hafanya pression ha Sambi. Hamba ngamdjo ambiwa Ngazidja kamhibize voti. Kamngamunkawe Ikililu namnike. Wallahi, tallahi, billahi, kapvana mundru. Ngamwandzo Mwinyi Baraka uhe pvanu. Hau nyi wandru wa Sambi mheye mri mlapve, mwambe ka ama mundrabo. Wallahi, tallahi, billahi, Ikililu kadjaka hata wane. Harumwa primaire ya Mwali. Tsika Mwali. Makati yao ngami harumwa RCM 13. Mi na Ali Tamu Swalihi, nderi godjao ze voti iho. Kaba Ikililu kadjaka harumwa wane randzi. Sambi, haka nyama ndrabo, hamba voti be Ikililu kapara vote. Kamnu ngambo nalapve, kami ngamlapvo handjuwao. Mimi ngamlapvo handjuwao. Wakomori, Abdul Wahabi hafete. Mwinyi haba ze QG hendzahi. Wandru wa Ikililu wabaho mo QG watawa. Ridja. Shebesona naka unuhusi, Fadhili. Ani la Fadhili Abdul Wahabi wafete. Wasubuhi. Sera voti. Yo djika udja shindane na lapve hama ndami. Na pvukari naka ushangaziwa leo. Yo nde mana pvuko wananyasi wanu leo kwatsusubutu unda mdjini. Wakantsi wafanye bilan. Azali a fait 2 ans, a fait 10 ans de l'opposition. Et 10 ans yo haka karibu na maraya. Haka wonesa izo yafanya, izo yafikiri wadja yafanye, izo usubirisha, pvanu djao, pvanu djao, hata haredjeyi. Bahi ngamwesheleyo harumwa mdji wa Kurani ya Sima. Hauziswa suala yapvo ni mnaidjana. Ngapvo wandru wamba pvala la utovu wa dabu zalamba ana mresi pvangena haki. Amwambeni hadisi yo Azali ngudjo eshelea raisi wa daula. Hamba pvanu mdjini hunu kana ezi kudjatsina, kudjafanya pare, kudjafanya, kudjafanya. Ye pare ina tsina djauhari. Azali amdjibu hamba kaya, ngamumresi pvangena haki. Sha mdru hamba ka djauhari, hakana mdji ambao, mdjini hahe Shwani, we même pas 1 kilomètre ngo pare dju ha Shwani, hairantsi kadjaitiya, hadja kautiya pare ya plus ya 3, ani, 2 kilomètres. Ili wasuli pvanu, hapvo harumwa daula pvahiya priorité. Apvo ndzambe kaya, djauhari harantsi Shwani hadja hatiya pvanu. Mimi pvo radja harumwa ezi sunu nganya pare, tsangala wandru wadjina wakatambana nanyi. Mutru wadju hapvala pva mdru utsaha samaha, Monsieur le Président, ami ndjaka usa utovu wa adabu. Sha, zinu ngona mema ntsi zikubali. Donc, harumwa daula pvahiya priorité. Raisi Azali ngudjo sheleya. Raisi Azali ngudjo sheleya karika seleya. Hauziswa suala apvo ne mashababi, he raisi. Ukana ezi rika mwenjeni. Huirantsi wa hadja kapvatsi mwenje. Uka urantsi mapare pvanu. Tsa inu ngono kamnu ngufanyo zilera zili seleya usa Moroni, ele shawiri hindri. Hamba izo ndjo mwambiani bwana ma wa Bambao, mana isa yo ka pare Bambao. Namdjimakinishe. Be katsidja harumwa ezi, 6 mois après, amdjo sana mtsitimizi mezi 6, amdjo redjeza mwenje. Ze tabu mwona uzinu, zahe pare inu, amdjo nambiyo ngaridjo hitowa, ngaridjo zifanya. Bahe wakomori wa Bambao, waono, le djabu lo Saidina Raisi ulamba seleya. Bahi 6 mois après waredjeyi harumwa ezi 2016, wakomori wa Bambao, waono mwenje, wamba, awe mwamba no renda. We mwamba no renda. Ngaronao ze ndziya. Wananyasi mshindanao na Azali leo. Mwambo nganya parti za siasa. Emana mtsosi buturi tereke ya humidjini hatru, kamtsina bilan urifanyia. Yo nde mana kaya, ngamprofiteo harumwa ze réseaux sociaux, mwitowa na minyanya wahanyu, mwamba djau, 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 djau. She, ngunu wakati wa bilan. Holiho msanga mdjipangao na mredjeyi ba mndru wa siasa ndizo. Ndo usubuti ya affronter, yambiye maraiya ze erreur yafanya, yakubali, yarudi yawambiye emaudu ka hudja ngudjo fanya. Rangu juzi hata leo, kamdjisina mbano ngoma ipanga, mdjo ka urambiya, yapvo namwelewe ka mweshuwe harumwa siasa. Mweshuwe harumwa siasa. Kamtsi harumwa ndziya. Yele mana uko ese kuru ya hanyu Facebook. Ese kuru ya hanyu Facebook. Apvo nge, ha mukhtaswar. Tsandza nambiye wananyasi, ani warema o nde ma activiste heri mwa Hadji Mbaye Swalihi. Kandu mfusa kandu mabosho, neza siri. Yambiye ma leader wahe, kakwarambiya dingo hiye kawadja ngwadjo ufanya. Ye djana wafanya. Ye maudu wandzao wadje kawadja ngwadjo ufanya. Izo ndizo Komori wandzo waishiye. Hakika amba ngwandzo ka utra mwenje, uwo ngo utrilwa ngoni haho. Ni kweli ngorengwao, sha uwo waroha kawadjaka mwenje, no wapvasa inu, waredjea utria. Eka amba rika udja trepare, no ngazitrilwao. Ani, no watsorambiya. Ye baanda wamba kapvatsi zifanyihao, o, kawadja ngwadjo ufanya. Nambiwa Komori kana rentsi ndrabo. Ngapvo wandru walo pvanu mbali, ila pvitala pvapvo wala mtsanga ketsuhenda. Mndru na heri dia lapve. Iyo nde ndrongoo Azali yaifanya handani pvo ya hadja. Ndo utriye pare hata indje pvamwe na mtsanga. Waswili lapitali, yatsahe wandru lapitali ibulwa. Haina mwaha ngapvadjao matwabibu mashinwa. Watimizi mwaha watolwa pvadjao wandru wadjina. Lapitali yo ngiyo yapvo ngefanyo hazi. Wambo ketsufanya hazi. Ila he wambe ketsufanya. Oui, ngapvo djumba la wahwa bavuni mwa Kamnungu yo, ho présidence ya Ndzuwani. Kamwendo, armée terre ya Hombo. Le djumba lo waliwa hata pvasa inu, kwatsudjua lilala wandru hindri. Ngarambilwa ka lazima mali pia zitolwa. Wankwe projet kwatsudjua wandru hindri. Hata mpaka na pvasa inu. Hata mpaka na pvasa inu. Ani, wandru watsaha wadjuwe hunu Komori ka madhwamana mba. Kwatsukiru djipvenu. Kwezi, kwatsukiru djipvenu. Yo ngiyo sawa ne aéroport ya Mwali. Ngarambo ze mali zitolwa pia. Ha, ezi nkiwamba. Donc yapvo, namkirazi pvanu siasa, tsi mwambo bahi. Siasa, zinu barnamaji. Zuka zangwa hanani bahi, zo handzihwa. Il faut mndru yakane vision. Namrambiye vision ya hanyu hindri. Ye izo mwadisa djana mwatsohe mwatimizi hindri. Hauka leo Raisi Azali ne sira muhimiliya, ngaridjuwa amba arikari djana vision fulani. Rizandisa rifanya mbapvi fulani, nde ntsasha ude zindji mbapvi fulani, karitsanganyiha raendelea. Wakomori ngwadjo hukumu. Kamba Azali yaziye bismillah. Ikamba endelee bismillah. Almuradi, kalikuwa zandru haili. Pvanu nyinyi mbiri likuwala. Mbiri likuwala. Yapvo nge, tsika udja nimwelezeni ye tafsiri ya mndru djitolea harumwa siasa. Mndru kadjitolea harumwa siasa, yale hasara. Mndru ngudjitoleyo, ha faida hwa Komori sha pvahe tsena, ngelazimu ze programu zahe zika. Efasira ula hasara hindri, ndeka wandru udjitoleye, hata idunia hise, sha utsuwaswili pvala, ze fikira za utsidjulwa, pvo nde hasara. Sha eka huwaswili, ze fikira zikubaliwa, uyo nde faida nkuu wahundra uka, Wakomori ngwazimiwa wahundra zila wapanga. Ela ngo siku ila hata leo, nikanya hata mafikira, nikanya plan A, kanya B, kanya djau, sha, dalla uguguru, إنا وجدنا آباءنا، إنا وجدنا آباءنا. Ramba wesi prezida, bahi ngatuka pvo djema gondzi. Kwezi. Ya uvalide wandru ndo. Ngamsongo baki djema gondzi. Ha? Ya mze wahatru mbaba Anasa, waye nde mno ndo kana magondzi. Ha? Karidja kubali. Karidja kubali. Epvanu raisi ya uvalide ndo Wakomori. Wakomori ngasi hunu, e raisi Azali. Ngasi sinaye, yende urendeso. Apvo ngambaki harumwa uguguru, wani nda ula nda pvala pva Faruku, nda ila Abu Jahali. Ngari amini uka one, ani, pvanu kweli wa mtrume, sha pvanu lazimu, tsina udjo ura, tsina na mbewe mtrume. Hakawa wazee wahangu kwadja kubali zindrongo zinu. Yo nde namna mliyo, Faruku hana lizendo. Pvala Abu Jahali. Wengena wandru wa mrithi, amwambiyoni, bo Faru, ema opposant wa mtrendeyani, wala warithi Abu Jahali. Haka Abu Jahali haka udjuwa ka mtrume wa kweli. Haka uona za alama piya. Sha amba, jamais. Jamais. Wakati wapvula wandru wale wauwe mtrume, haparisiwa handani, mndru adjiso panga ya mpvuwe, ya mpvuwe sha itswa, hali wamba mini ardhi, hadangu hata samaha mtrume msamihi. Hende tontsi ya, ai. Afa samahani banga mndru nongozera kamili ba. Samahani, pasante nayo. Asi. Hena to ndziani, hayi. Oh, ze ngamia djana zila, amredjei. Haredjei, hadjiso upanga kari ya saya, haliwa zaidi hana pvala. Hata samaha mdzima msamihi. Hende hata, ayi. Na lillah. Amrate, harudi haredjei. Kadararu ye ardhi mli hata bakishe ntsingo. Hata samaha. Haredjei maka, aka mdjana zo naona. Ola mtrima wa kweli. Abu Jahal amba hende, mba mdjinga. Abu Jahal hata djone bwana ola mba, we haono mtrume. Uso wahe wono mtrume. Uso wahe wono Muhammad. Rambe mba barani manya mba, ola mtrima wa kweli zo naona, mba we mdjinga. Uramba kaka sudjo kola mtrima wa kweli. Yo nde helo ya so opposition waliyo. Wo watapala hata ngwadjoka Azali nde raisi. Sha nge lazima semba giri ya Abu Jahali. Na pvo lazima haina umma nguona ye ndrume wahayo. Haina umma nguono wadui wahao. Ba wange wa ma opposants zinde za Abu Jahali za Komori. Zinde za Abu Jahali za Komori nde ma opposants, ze Swame, Ahmed Bana, ze Barwani, ze Razida, ze, pia zinde za Abu Jahali. Uro uwo. Uro uwo. Ngapvo wandru zelewa hambapvi, hambapvi. Sha yele namna Abu Jahali yakaya. Haka uamini, kapvanu ngami harumwa ndziya yembi. Sha, wamba we tsi mtrume, tsi mtrume. Mahinde helo opposition ngiyo. Ngwaelewa ukaya, kapvatsi ntsi ndzima. Ya ra ya Azali, ya pvo légitimité internationale, ikantsi. Ishiando, ye légitimité internationale, ikantsi. Hunu masiwani, ramba ndaye, yapvo hata ye, ya hunu ndani. Na hapvo ngoni mwe ye démocratie, ndo kuwa kiwa djamba rukubali, na djamba karukubali, eka mdru pia tsamba karukubali yapvo, ye ntsi ngo na parti ndzima. Yapvo ye ntsi ngo na parti ndzima. Kwezi, toko yapvo nge, tsandza nimwambiyeni, kana mredjeyi shioni. Na mredjeyi shioni. Lazima mtambihe. Haka mbali ye ntsi inu maha 10. Hau mezi. Ye ntsi kayidjakana budget. Kayidjakana mahindru he ntsi hatru. Sha mruzu, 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 mruzu. Baanda yapvo mwarenga ye ma area ya Komori mwetru mwaboshele mwandzani. Leo mdja ngamwono kashe, pvanu Komori hana mbahindru. Pvanu Azali nguri aridzihina muo. Wallahi al-azim, shinde shiwa wandru wanu. Hauka hindri, rangu 2016 hata leo ratsuishi amba risaidiwa mshahara, wananyasi wadjivuro dingoni karifide, karido mso hatru wanu bahirifu. Rika pvanu rimia mishahara hata na huza passeport, wayi hadja uni wanu, haizi djau, pvanu Wakomori watambihao, Wakomori djau. Sha omwe ngasina indépendance financière. Rilo harumwa omezi. Izo ngazimtowa emiyo, ngamkozao, ngamtambiyao, haka mwelo kaya, ngamdjo huzisiwa. E pendant 10 ans. E budget ya Komori mwirende. Nyi wandru wa Sambi, na rese djuwa. Na nyi wandru wa Sambi, wambo Sambi, Sambi, Sambi. Yema katakana ezi. Ye budget ya Komori kaona da. Ye budget ya Komori ya husu haswa de salaire, ikaundja nda. Haka salaire ngaridjuwa namna zakaudja. Usambe djuda ki ndjuha djuwa. Wandru wa ule ngwariwo ma euro. Sha izo nda Wakomori ngwadjuwao. Kanyile maadui wahe ntsi inu. Na mkwera ati wakati wa bila, sisi ngarwauzisao, nwarambiye bila hao, idjuka utongeza, irundi tswa Komori, beka kwela zalimwi. Yo de mana kuma mbabo hata Wakomori kartsuishiya. Kartsuishiya. Haina mndru lo Farantsa mwendza akili ngutweshelea kata yado, eka ngudjo, yabona zoba hiza motori. Yarde hule mba gasoil ya bahiza mba essence. Izo pia ngweshelea. Halafu leo wandru wanu ngwahimao. Eka waishe mafura ya utawa mba, ngatawao, ngatawao. Wadiwaza. Wadiwaza kabla waka pvanu. Zaidi ya mezi 6 kawadjaka mafura, kawadjaka ni. Tabu za zikaya zontsi pia. Repo ani za sirikali za buji. Izo wadiwaza. Sheka mdiwaza, Komori kwadjadiwaza. Komori kwadjadiwaza. Ngari mdaoni. Djirendera mdeme ni ela mzimba pale. Hakaya pvanu nge, Baada mvuma, nganyi pvala hata leo. Nge pvanu ngarishiyao. Nge pvanu ngarishiyao mafikira ndzima ka, pvanu pvwa Komori, na mrisamihi Baritania. Izo kweli djau, djau, djau. Djau, djau, djau. Sha, eka redjeyi ngaridjo fanya, ngaridjo fanya. Sha nalawe ridje. Enge, e barnamaji hanyu hindri. Natsolawa. Enge mdjo fanya. Natsolawa. Kalikuwaza mndru hayili. Likuwa lari wono. Ngaridjo ndjia harimwa débat heze pvo. Akayamba miyo sasa Amerika ya wananyasi wali kwasifanya siasa. Wanu ngwatsabu hao, kwasina objectif. No arambiye, ye objectif yahao hindri, apvasa inu. Engwa ani eka wadja ngwadjo fanya. Eze fikira zahao hindri. Ili ridjuwe, ba ngwandzo ezi, lazima wadjuwa votiwa, wanu sa ngarionao izo wafanyao. Na mdjiliwe mtsidjiliwe ngarionao. Wala sa ngwao pvanu ngarionao. Ha? Apvo nge karina udjuwa ubadili wandru, rite wandru kwa sudjo ke mdja kamdjo ufanya, ye juzi mwa kamfanya. Upande uwo heni mwendza akili, mwendza hikima, ngwelewa ka, ye opposition ngo harumwa vide. Kwatsi harimwa dunia leo, kwatsudjuwa tafsiri ya ufanya siasa, ngwao ona uguguru wa Abu Jahali, ngwatsongo henda, na apvo ngwadjo ka, apvo ngwadjo ufanuo. Ehe. Yewe ngofanya siasa udje urende, udje uhundre ezi. Ye ezi baanda ngamwandzao daula haki, ngamwandzao demokrasi, ngamwandzao djau djau. Ye ezi mndru itsaha ndapvi, mndru itsaha harimwa sanduku la uvoti. Karitswandza voti. Ayenye. Ye daula haki mwitsaha ndayi. Ye daula haki mwitsaha ndayi. Kapvana uka voti. Na tsoroha. Nguro hondo pviyatsi. Ndo. Azali ngudjo na tsensi ya basana mbalambo. Mwenzangu. Ndo pviyatsi nge barwani. Sambi. Ndo na mrambiye. Na mrambiye ba nyinyi ngamwanyao ze haki za Komori. Kamtsiona, kamtsiwesha, ngamwandzao entsi ibuhe. Ehe, Azali nguro hondo pviyatsi. Kamtsina djawabu. Kamtsina djawabu. Tsi djana, tsi juzi, tsi leo. Kapvatsi djawabu. Na tsoroha. Na tsoroha, na ula ujinga. Na tsoroha. Ishiyando, enamna wadjiparao, daula haki. Ehe. Ye daula haki wahandisa harumwa hindri. Ye yo ngamwitsao harumwa hindri. Eka pvafanya kudeta daula haki ndo ndapvi. Ndapvi. Eka pvamba kapvatsi voti zalaba kibahi ngarendelea we, ani yapvo iyo. Haki na iyo. Donc, heni mndru amba ngwandzo daula haki, yapvo yo hamba na pvake voti. Ye utsondza pvake voti, wo mndru msadjadja, wo tsi mndru wandzo daula haki. Mwamba nge lazimu, pvadje wandru ba entsi djau, entsi djau ngiyo mbi, ehe, enga mbe hao ndo, ba tsi Mamadu, tsi Mwinyi, tsi Hassan Hamadi, tsi Tosha, tsi na wao ra waona, wandru tsi ndawo, wao ri waono ngasina, ani ngasina, ye mémoire ya hao hata mpaka ra pvasanu, ngatsongo eshe lazi tabu raona katoka naye. Empangano. Hana tsoroha randzi wo ujinga. Yo nde alama kamdja djipanga. Na apvo mbili udjipanga. Kamdja djipanga, na apvo mbili udjipanga. Eka wisha mndru akantsi Ulaya. Ngutoze ze takamlisani. Komori kapvatsi djau, kapvatsi djau, kapvatsi djau. Na mwatowe ba ukwasanu ngwafanyao. Ehe. Eka mdja ngamdjo ufanya. Ewa umwamba unda o waka pvanu wafanya. Iyo ndizo bese, Wakomori wadja wimisa bese kweli. Pvanu Azali ye mwiha na Sambi. Bese kweli. Pvanu Azali ye mwiha na Maduko. Sa wanu wafanya, wafanya, wafanya. Sha mna ndrongo mdzima bahi yo utosha rele yo kaya. Eka ndo wandru mwamba unda o, tsi ndawo. Mdzima bahi. Pvanu izo yena katsina zama, awo kutsoredjeza, oui. Ndo wakati wa ufanya histoire ya hentsi ya hatru. Ridjuse, yani riheze madhwamana hentsi hatru pvo dju, hena mndru ya miso wizani angaliye yendo. Wallahi al-azim, eka ze hazi zifanywa Ndzuwani, zafanyiwa ne, na retso hafa, ne maraisi wa pvira pvanu maha, ne maha 10 ya pvira, ya trende Azali. Wallahi al-azim, eka ze hazi zifanywa Mwali, zafanyiwe maha 10 ya trende pvanu ya herele kiraswili. Wallahi, eka ze hazi zifanywa harumwa entsi ya shesho sha Gaddafi shinu, shafanyiwa no wandru wakana maha 10 ya herele kiraswili. Wallahi al-azim, eka ze hazi Azali yazifanya 7 ans ndani ho, zafanyi, ani, zadungwa no wandru wamdunga ye mahakume, yadunga Azali bala rantsa yezi. Yo ngamlapvo, na mi ngamlapvo ha wallahi al-azim, ha Mngu na mtrume, pvanu débat, sasa tsi ndrabo. Wi ngauna haki uamini mwandzao, wi ngauna haki ya conviction yaho, sha kuna udjo uhadaya wanadamu. Ngodjo hadaya bese ze mbe ne ze mbuzi, udo zihadaya wezifanya wezitsindza, katsudjo kana kani. Na hata pvasanu, zinyama zo udjuwa ka, we haribali ya shari, wo udjuwa. Kodjise mwanadamu. Ndo wakati wa upvimisa, nirenge Sambi nimtre pvanu nde na Ikililu ne gouvernement hawo, nirenge Azali haite nimkaze pvanu. Bahi ngedjo kadja. Azali amula pvioni, eze faida zahe ntsi inu, ne namna Azali ya fayi ntsi inu, e maraisi waili wa wana rantsu hafa, e katswa kadha mhono mshe wahangu. Tsirenge raisi Azali, tsimkadha harumwa mhono mume wahangu. Bahi, izo gwa. Uwizanjura wa gwa. Azali, hadjo peze. Hadjo peze. Hadjo peze. Mledje. Si. Ndo mhono mume wahangu tsikaza Azali pvanu. Ndo mshe tsikaza Sambi na Ikililu ne gouvernement hawo pvanu. Tsikaza Azali ne gouvernement he pvanu. Ono. Awelewa, tsikaza namna yi. Kidjadjo kadjau, kidjadjo kadjau. Azali hadjo shinda. Ize gouvernement mbili izo gai, mara djodjo ga, Azali yapeze ya wamia. Wa. Hadjo peze. Yeki zipvimo. Sha pvo harumwa ndrongoo za courbe uheya. Karifanye courbe. Bahi, Azali hadjo heyo sommet, wala wake ani, wake pvontsi wakentsi. Sha harumwa upvima, harumwa upvima, bahi Azali hadjo peze. Wala hata beseyo, wadjumba dju harumwa wizani, wareme iho wakoze. Na pvo ntsa ndrabo, sabu kami serse, sabu kami mndru wa Azali, yoneze kweli. Na msongalie ezi ya mwando ya Azali. Nde ya mwando. Mwangalie ze 10 ans za rele kila siku. Mnambie, emba faida djiri pvo harapvo ndayi. Mtsamele 5 ans, nde ze 10 ans za rele kila siku. Mnambie, Azali, mongoni mwa ze efforts zahe ndo shinda lipve malene ya ndopvi, ya taki plus ya 18 mois. Mi ndjaka hazini mafuso nilongo ya. Plus de 18 mois, ka ulipva ya hahe na ulipva za arere za taki. Izo mali za nako yo tsi mali ya udjeni. Halipvize emezi ya hahe pvo yaliyo hadi haka ulipva za arere za, samahani, za arere za taki. Wa ule unga wandru wa tomi nyanya hari wa urumana. Azali harumu hata pendant 7 ans. Wallahi, apvandzo, apvo mlapvo tsena. Wallahi l'azim. Pendant 7 ans. Kayafanyisha, ani ngapvo bese mwezi mdzima, kantsoshela nayi, wasaidiwa aide budgétaire. Mwezi mdzima, yapvo tsi na nde nusu. Idaula kaukaza wala wadje, ani, wakazwa nusu. Pendant 7 ans. Kamdjaisha mba ripara, rimia mshahara, au ridjana kamdatsi. Azali haka uroha, Sambi hamba raparisa 200 000. Uro uwo heni madhakili hadjudisa, ewa, parisa 200 000. Ukantsi le 26 mai, wasuli le 5 ulipvi. Ulipvi mai. Kaya, baka baki 2 mois datsuliwa. Avril, mai. Sambi ulipvi avril, mai. Hayi 200 000 ila, ulipvi mezi miraru, uwane hushemeza he wa Komori kartsina hindru, ye uka ufanya djata ngwamba parisa 200 000 walipva ila, zidjadje ye troisième mois baada ya 200 000 hisa wa makutini. Yo nde alama ka ukandza uhada wa Komori, heni mwendza akili hadjeleza ze ndrabo, bwala wala mnafiki mhasharati. Kwezi. Yapvo nge undru wakati, namdje mdeleze. Tsizamba karenga Azali tsimkaza harumwa mhono mume wahangu unu haete. Na rantsi mawaziri wahe nendini. Rirenge Sambi na Ikililu rimkaza harumwa mhono mshe. Kwezi. Rimkaza harumwa mhono mshe. Sa ene gouvernement hawo. Raba hana rimise. Wandru wanu. Baita baka kinga renga harumwa zipvimo za wizani za uhima shahula. Ishiyando. Kinga rendelea harumwa zipvimo za nyizani za uhima shahula. Azali djo ziro ba. Bahi wanu wadjumba wa roho harumwa wizani. Eka rimimao namna ya uheza. Ani ya kurba. Kayo djoko bo dju. Bahi yapvo, wakati wo wizani. O wizani udjo rubuha. Wakaja gwa! Azali heye ya kosome, wasa wandjo huzimu wafiniha. Zonzo kweli watukufu, apvo sio kami mwana wa serse, na mtsurudja pvanu nyi wandru mrema wa Azali, mdjeri kentsi rambe. Pvanu karidjazalwa manga, rizalwa Komori, mimi ngamwesheleo Taki. Taki iharantsi wi 18 mois. 18 mois. Yo ikaba dakika apvo nofanya maha mili. Apvo mwana wafanya maha mili wa nusu, bahi 18 mois kadjalipva. Amwesheleo ngapvo fanya bundjilio Farantsa la wa mahame, wakandza watsange wasaidie. Taki. Yo mwesheleo. Ndo mwesheleo amana abasayi. Yapvo ko mdru djuka hudja, yadja nshangaza, bari nge Farantsa, yambe kabala djau, bala djau, mbadi, tsamana rentso hafanya rangalia, swangalia Sambi na Ikililu. Sambi na Ikililu wakahuza passeport. Wakahudja misaada ya mvio mapesa pvanu. Wakadjau, wakadjau, wakadjau. Bahati ye manda ya mwiso, o mwaha wa mwiso, wadja 20 milliards ya fonds saoudien. Ya Ikililu. Mapesa yao basi yende haba amansura. Bese nde mana Ikililu yela sha mdudu amba ana mnilawe. Ula haelewa omweka ya wapoma. Sama 20 milliards. Ye iza Ikililu yo ndo huze, ani ndo arenge telma ha 7 milliards. Kwezi. Ngamwesheleyao, ye avion ya hema, ze mali za Qatar. Ngamwesheleyao, ze valise za mapesa za Ngazidja. Ngamwesheleyao, ze 200 millions de dollars fami amba zindjia. Ngamwesheleyao, ngamwesheleyao. Eze mali izo zikaza upano ndapvi. Zifanya ndapvi. Zirengeza ndapvi bo wa Komori. Wandru wa ule wahundra ukali izo ambe hari warumu ndro. Hari ngwadjo uruma ndro. Kwezi, watukufu, amredjei nambe ukaya, mwamba ngamwandzo daula haki. Daula haki tsi kufuru, tsi malapvizo. Mwamba ngamwandzo usawa, haina mndru ngwambo izo yandzao, mashallah. Liberté ya urongowa, haina mndru ngwambo izo yandzao. Sha izo pia namdjo kaya, izo zo na miyano. Eka mndru atrande miyano, mndru ufungwa hizo, ngamzidjuwao, sha mfama kamtsuzidjuwa. Liberté d'expression, yo na limite. Yo na limite, kamdjaka udjuwa kamwambioni. Mkasoma izo yandzao. Kwezi. O nafasi ya udjitamka, yo na limite. Mkasoma izo yandzao. Izo ngamzidjuwao. Haina mndru ngwambo izo yandzao. Hazunguse ntsi amba izo yandzao. Haredjo hayamba hari ngapvo dictature. Mashallah. Mashallah. Apvo ngekeza watukufu. Tsidja nambiye wana zinyambamba. Wara wao kakapvatsi vota mrendedjeze. Ye mashini ipatsa. Ze voti yadjo urelwa, wananyasi wasareme zisabu zahao, wapviri haina pvopvira, waono kako pvopvira ngwadjo ushindwa, lazima wambe Azali asa azirenge, pvanu Azali djau, pvanu ritsende, pvanu hata wadjo kahandza wende, ngwadjuwa uka kwana ushinda ze voti, kwatsina bila huni kwa Komori, kwatsina warenda, entsi inu wairende tsi hindru, wayangamiza, waidhuru, Lo wa Itsandara, ntsi ngwatsuandza Mwinyi Baraka wafanye bilan ya hele hebwe la handuli. Nele CAF. Hakaya, hareme, kalitsi uziwa, harudi hadaza kwe bahasha toboshoni, hadaza kadjazamba tsena. Wandru wali waka hakura, wa Itsandara ngwadjo kandza Mwinyi, wafanye bilan ya affaire la hisadje, iza djirindi. Wadjo kandza welewe. Wadjo kandza welewe. Yapvo na za sana za sajungari hawa toka te kampani. Djelo esheleza. Haka alhamdulillah, ngapvo subuti wa mangono makandida. Ngwadjo wanika ezio za hawa, ngwadjo makanini. اقرأ كتابك كفى بنفسك. Haya bo Mwinyi Baraka. Somesho shaho. Areleze. Kwezi. Kwezi. Ngarwalindao, harina mabangwe hatru. Sisi ngaridjo warenga ndro, karina warenga kama ndawe na mna dongo, fikira mabala siasa ndo mdjini bahi. Sisi ngaridjo kauro haundre midjini, emidji hatru ribuwa hayina mndru andzo yadje yadje. Eza hisa fara inu, ye udjo rirenda nayi ho hawo, na zime midji hatru yatsidje. Ye udjo menya kampanyi ho hawo, na ziyo midjini hatru yatsipvire, hata ndziya djau kana upvira. Yo ngarambao clair et net. Kamwe Mamadou, 2016, uhini Mbeni, urende mndru tsi hindru, uruholera madjakuli, hama ezo wakahandza. Ba ile we mwana Mbeni udjo kandza nde candidat, na ile yo kangufanyo kampanyi za Mbeni bahi, hau kampanyi zahe Komori. Beka hata msadjadja hamenye abundjile wandru Mbeni, hata ze ndziya zo midjini hatru kana upvira, ngari mlahao ni clair et net. Awe ngamdjo risamihi katika mle, sha mdjo tamna ngubu ha utimizi, nishukuriye ye namna ye ziara zahe mwandzishi jimla ya sirikali zapvira, harumwa mdji wa Marseille, ngapvo watowana zibaba, ngapvo yaremwa hata karta mwana na kudjana sha aminu kaya, hai, fundi mbaye, ntsu yola fundi wa hindri, wa ususu labda haremwa ndo djana hakoza, haoniswa mambo. Ngam aminu kaya ngapvo wandru handza hari pvala ngwatsengela ufaye wende mbio watawa. Akaya, wamkaza ngeze hadhari zahao. Mwenyezi Mungu ngudjo mwaswilisha ha kheri yo usiku wa maudu. Ngudjo nda mbahuwe, ka wakati ubuha. Insha Allah Taala. Sha no ushukuriya, enamna wanama wa ho mdji wa Nkazi warenga mwananyasi Daniel, arudi wahima, wamba ngudjo, udjuka unyamazi na djane, udjuka utazimu ya djatowe, hari wandru waziye, ngwamene sa ufaye fulani, bapare hanyirwa djina, wafanye le bundjulu lahao, na ngudjo rudi yaredjei, ngudjo redjei, apvo nge mdru kama nde mziya mwadjona, ha? Sha alhamdulillahi, warenge distance yahao, ngwadjo djuhale watowe zibwi, wambe minyanya yahao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo fanya émission spéciale ya uso msafara uwo, usoni ho, sha leo, zonza kandza nambe, hata mpaka ndapvo, tosa, na salamu dju yahanyu, wa jazakumullahu khair.